Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, hunkuna application fo no go no kaŋ borey kaŋ go Nigeria no a ga guna. Nigeria mo borey kaŋ gonda Airtel SIM card. Airtel SIM card, inshallah, application wo no da ni goy, a gonda nga wane file fo kaŋ ga ka banda nga nda application. Inshallah, i kulu marganta ay ga ni samba araŋ se. Application wo a ga ni no free navigation, a ga ni no free connection. Free connection ne, a ga hin ga ni no heure 5 cine, heure 6 cine, waati kulu a sinda. Da ni heure ban mo, ni ga gana fondo yaŋ kaŋ ni ga ye ga du ni wane free yaŋ boŋ. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day iri ma furo iri wane video ra. Ok, danga mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, da ni ka ne haray ma ka ne beene ne tombi ize hinza do ya-cine. Ni ka tombi ize hinza do ma ka neewo kaŋ ni go ga di. Da ni na naanu ya-cine, za ni na naanu, a ga konda ni ni wane selleero ra, ma guna ni wane file izo din kaŋ ay sambu nangu kaŋ cine a go ni wane selleero ra. Sohõ iri wane selleero ra, a go Xender ra no, ay ma furo Xender ra kaŋ sambu ya-cine. Other file, araŋ ga di a ya-cine mate kaŋ cine araŋ di wane wo. Za ni to ga di a, da ni furo application, da ni furo nangu kaŋ ay furo hinne, ma naanu ya-cine. Za ni na naanu, a ga ni sambu kaŋ ne da a ga cabe ni se success. Sohõ ma ni wane connection wo tunandi ya-cine. Da ni na connection wo tunandi, ma ka neewo, ni ga di neewo, customer module, contact. Ok. Ok, donc, give him. Shey na one crate dey? Da, na only one crate you have. Oya, give me your number now in case I wan come. Collect the number for him. I'm doing something. This one? Yes. Inshallah, mate kaŋ cine ni ga di neewo, neewo ni ga di bouton izo ma tunandi, da ni tunandi sohõ mo neewo start, ne start, ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ga di a ga sintin ya-cine, ma hin suuru. Da a ka ne a ga ni no daama ma watch video, zama nga video ize kayna fo no ni guna, ba ni sinda connection, da ni video izo guna, kulu i ga tonton ni se ne ra. Watch, ma naanu ya-cine. Which day I go come again? I don't know, because I have told you that we are not selling crack. So we are have even right. Just this one, I just sell it, and I don't want to tell manager first. You no get that crate. One dey. You no get it. Go on. Da a ga recherche ya-cine, ma hin suuru hala a ma recherche ga ban. Da a recherche ga ban. Ok, da a recherche ga ban, ni ga di a ya-cine a ga kande ni se video ize ya-cine kaŋ ni ga guna. Ni ma hangan video izo, ni ga guna, a ga sogondi. Han fo a ga boro no sogondi 5, han fo mo a ga boro no haŋ kaŋ si to yaadin. Da a na no sogondi 5 wo-din, da a laasaabu ga ban, sohõ wane sogondi 10, sohõ ni di afo, a cindi kayna neewo, da ni go ga guna neewo, ni ga di sogondey kaŋ go ga konte. Sohõ za a konte ga ban hinne, i ga ni no ni wane heure 5 wala 6 no. The phone dey ring you. Yes, yes, it was ring. Oya, save am. Okay, I will save it. Ni ga di a ya-cine, ni ga di kande a ya-cine. Ni ga di kande ni se talla ya-cine. Ma hin suuru ka talley din guna a ma ban, za a to ga ban ya-cine, ni ma fatta ya-cine. Da ni fatta ya-cine, ni ma guna neewo, ni ga di neewo, heure 6 no i na ay no, heure 6 kaŋ ay ga naviguer, ba ay sinda dalay wane Airtel SIM card ra. Kaŋ manti ni kulu video ra. Da ni mana faham nda video ra, kulu kaŋ araŋ mana faham nda, araŋ ga hin ga kay ka kote, inshallah, ay ga araŋ fahamandi kala araŋ boori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.